Урысей Федерацэм пӏалъэ гуэркӏэ ущыпсэуну хуитыныгъэ къызэреӏыпхыну ӏэмалхэр. Хэхэс адыгэхэм щыщу хэкум щыпсэуну хуей дэтхэнэми мыхьэнэ ин зиӏэ ӏуэхугъуэ зыбжанэ къыпэщылъщ. Нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ Урысей Федерацэм пӏалъэ гуэркӏэ ущыпсэуну хуитыныгъэ къуатыныр. Ар зратам и паспортым мыхъуркӏэ къыщагъэлъагъуэ пӏалъэкӏэ Урысейм щыпсэу зэрыхъунум и щыхьэту. Дэ зэхэхауэ щыгъуазэ фыхуэтщӏынщ а хуитыныгъэр, РВП жыхуэтӏэр зэрызэбгъэпэщынум. Апхуэдэуи а документыр щагъэхьэзыркӏэ къэувынкӏэ хъуну упщӏэхэм жэуап еттыну дыхущӏэкъунщ. Къэралым пӏалъэ гуэркӏэ исыну хуитыныгъэ зратар Урысей Федерацэм пӏалъэ кӏыхькӏэ щипсэуну хуитыныгъэ къратыху е къэралым и цӏыхуу къалъытэху хабзэм тету щыпсэу хъунущ. Апхуэдэ хуитыныгъэр РВП жыхуэтӏэр илъэсищкӏэ къуат. А пӏалъэр икӏмэ, пхупащэнукъым. Абы къыхэкӏыу, а илъэсищым къриубыдэу адэкӏэ пщӏэнур быубзыхун хуейщ. Е пӏалъэ кӏыхькӏэ ущыпсэуну хуитыныгъэ къыдэпхын, е къэралым и цӏыхуу укъалъытэнымкӏэ лъэӏу тхылъ птхын хуейщ. Иджы лъэбакъуэ зырызурэ зэпкърытхынщ къэралым пӏалъэкӏэ ущыпсэуну хуит уащӏын папщӏэ пщӏапхъэхэр. Япэу, РВП-м узэрыхуейр къыщыгъэлъэгъуа лъэӏу тхылъ тӏуащӏэу богъэхьэзыр. Етӏуанэу, абы и гъусэу къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм етыпхъэ документхэри зэхубохьэс. Ещанэу, РВП-м къызэригъэувым тету дохутыр зыбогъэплъри, узэрыузыншэм щыхьэт тхылъ къыӏыбох. Еплӏанэу, РВП-м къызэригъэувым хуэдэу урысыбзэр, тхыдэр, Урысей Федерацэм и Конституцэр зэрыпщӏэмкӏэ зыкъыбопщытэри, экзамен ботри, щыхьэт тхылъ къыӏыбох, пенсэ ныбжьым нэсахэмрэ балигъыпӏэ имыувахэмрэ нэмыщӏ. Етхуанэу, РВП къуатын папщӏэ къэралым игъэува ахъшэр щӏыбот. Мы зэманкӏэ ар мэхъу сом минрэ щихрэ. Еханэу, тхылъ, документ зэхуэпхьэсахэр къэралым пӏалъэкӏэ ущыпсэуну узэрыхуейм и лъэӏу тхылъыр дыщӏыгъуу щӏыболъхьэ. Ебланэу, къэралым пӏалъэкӏэ ущыпсэуну хуитыныгъэ къуат. Хуитыныгъэ къуата иужькӏэ уи къалэнщ. Уи ӏэпапӏэхэм сурэт требгъэхыу мыхъуркӏэ паспортым къыщебгъэгъэлъэгъуэну. Ущыпсэу щӏыпӏэм зыщебгъэтхыну. Визэкӏэ къэралым къэкӏуахэм Урысей Федерацэм къихьэ икӏыжу щыпсэуну хуит зыщӏ визэ зрагъэпэщын хуейщ. ИНН къеӏыхын. Урысей Федерацэм пӏалъэ гуэркӏэ узэрыщыпсэумкӏэ хъыбар егъэщӏэн. Иджы мыхьэнэ ин зиӏэ упщӏэхэр зэпкърыдывгъэх. Хамэ къэрал къикӏахэм я узыншагъэр къыщӏапщытэр уз зэрыцӏалэ япкърытрэ япкърымытрэ къахутэн папщӏэщ. Абы щхьэкӏэ узэкӏуалӏэ хъунур РВП хуейхэм папщӏэ щыхьэт тхылъ ятыну хуит медицинэ ӏуэхущӏапӏэ хэхахэрщ. РВП-м папщӏэ квотэхэр илъэс къэс Урысей Федерацэм и Правительствэм, къэралым щыӏэ демографие щытыкӏэм, къалъхухэмрэ дунейм ехыжхэмрэ я бжыгъэм тещӏыхьауэ, хамэ къэрал къикӏахэр зыхуей зэрыхуагъэзэну ӏэмалхэмрэ хэкӏыпӏэхэмрэ яубзыху. Ущыпсэуну къэбгъэлъэгъуа хэгъэгум чэзум ущыпыувэн папщӏэ. РВП-м узэрыщӏэлъэӏу тхылъыр къэрал органхэм е абыхэм я хэщӏапӏэу а щӏыналъэм щыӏэхэм ептын хуейщ. Абы къыхэкӏыу лъэӏу тхылъымрэ адрей документхэмрэ илъэсыр къызэрихьэу щӏышылэм и зым щегъэжьауэ щӏэлъхьапхъэщ. Абыи ӏэмал зыбжанэ иӏэщ. Щӏыналъэм щыӏэ къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм, МВД жыхуэтӏэм, е къалэн куэд щагъэзащӏэ центрым, МФЦ-м уи тхылъымпӏэхэр езым пхьын хуейщ. Е къэрал ӏуэхутхьэбзэхэм хухэха сайтым интернет гъуэгукӏэ документхэр ебгъэхь хъунущ. Абы узэрежьэну пӏалъэр елъытащ Урысей Федерацэм укъызэрыкӏуа щӏыкӏэм, визэкӏэ, хьэмэ визэншэу. Визэкӏэ укъэкӏуамэ, мазиплӏым нэс уежьэнкӏэ хъунущ. Визэншэмэ, махуэ хыщӏкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏынущ. Къыкӏэлъыкӏуэу фи пащхьэ идолъхьэ квотэкӏэ къэралым пӏалъэ гуэркӏэ ущыпсэуну хуит уащӏын папщӏэ узыхуеинухэм. РВП-м узэрыхуейм и лъэӏу тхылъу тӏу. Миллиметр 102, 92 инагъ зиӏэ сурэтитӏ, паспортрэ загранпаспортрэ уиӏэмэ, визэкӏэ къэралым къэкӏуахэр суд ӏуэху зэрыхэмытам и щыхьэт тхылъыр урысыбзэкӏэ зэдзэкӏарэ нотариусым и ӏэ щӏэдзыжауэ. Узыфэ пыухыкӏахэр узэримыӏэмкӏэ медицинэ тхылъхэр. Урысыбзэр, тхыдэр, Урысей Федерацэм и хабзэр РВП къуатын щхьэкӏэ узыхуеинум нэс зэрыпщӏэм я щыхьэт тхылъхэр, пенсэ ныбжьым нэсахэмрэ балигъыпӏэ имыувахэмрэ фӏэкӏ къэмынэу. Миграцэм и картэ, Урысей Федерацэм укъызэрихьар къыщыгъэлъэгъуауэ. Миграцэм я учетым узэрыувам и хъыбарегъащӏэ. РВП-м хуэзэ ахъшэр зэрыщхьэщыптыкӏамкӏэ тхылъымпӏэ, квитанц. Апхуэдэуи РВП-р квотэ хэмыту нэхъ тыншу зэвгъэпэщ хъунущ, ауэ фызыхуеину документхэр квотэ зиӏэм ейм хуэдэу къонэ. Къэгъэлъэгъуапхъэщ, къэралым пӏалъэкӏэ ущыпсэуну квотэ уимыӏэу хуит уащӏын папщӏэ цӏыхум щхьэусыгъуэ ин иӏэн зэрыхуейр. Хамэ къэралым и цӏыхухэм иӏэмэ, адэ-анэ, зыпӏ, кӏэлъыплъыж, адэ-анэ папщӏэу къащхьэщытхэр бын иӏэу, Урысейм и цӏыхуу сыт щыгъуи Урысей Федерацэм щыпсэумэ. И узыншагъэм къимыхьу, къэрал документ ӏуэхухэм ехьэлӏауэ зи щхьэ унафэ хуэмыщӏыжыну къалъыта уиӏэмэ. Урысейм и цӏыху уи щхьэгъусэмэ. Ди лъэпкъэгъухэр къэгъэӏэпхъуэжыным хуэгъэпса программэмкӏэ лъэӏу тхылъ епт хъунущ. Абы щхьэусыгъуэ хуэхъуфынущ Урысейм и цӏыхуу къалъытэу балигъыпӏэ имыува сабий уиӏэмэ. Урысей Федерацэм и цӏыхуу къалъытауэ балигъыпӏэ иува сабий лэжьэну, и узыншагъэм къимыхьу, къэрал документ ӏуэхухэм ехьэлӏауэ зи щхьэ унафэ хуэмыщӏыжыну къалъыта уиӏэмэ. Квотэ хэмыту РВП къратынущ балигъыпӏэ имыува сабийхэм, хамэ къэрал щыщ я адэ-анэм я гъусэу. Къыкӏэлъыкӏуэу къыппэщылъщ урысыбзэр, тхыдэр, Урысейм и хабзэ нэхъыщхьэхэр зэрыпщӏэмкӏэ укъапщытэну. Абы папщӏэ зыхуэбгъазэ хъунущ хамэ къэрал къикӏахэм ядэлажьэу щыӏэ апхуэдэ ӏуэхущӏапӏэхэм. Мы махуэкӏэ РВП-м фызэрыхуэхьэзырыр онлайну къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм я сайтым къыщыфхуэщӏэнущ. Нэхъыщхьэращи, абы къывит напэкӏуэцӏым псори пэжу фыхуэсакъыу ифтхэ. РВП фыхуейуэ лъэӏу тхылъыр зэфта хэгъуэгур къыхэфх. Фыкъыщалъхуа махуэр, мазэр, гъэр, паспортым и номерыр ифтхэ. РВП къуамытмэ, сыт пщӏэн хуейр? Ар къызэрымыуамытам и унафэм къыщӏыуамыта щхьэусыгъуэр иту богъэхьэзыр. Хеящӏэ ӏуэху фщӏын, Урысей Федерацэм ущыпсэуну узэрыхуейм я фӏэщ щӏы. РВП къуатын папщӏэ къыппалъхьэн зэрыщымыӏэр Урысейм и МВД-м щыхэбгъэплъэж хъунущ. Мыхьэнэ иӏэу ӏуэхугъуэ зыбжанэм щыгъуазэ фыхуэтщӏынут. Зыщывмыгъэгъупщэ. Япэу, РВП-м и пӏалъэм фхупащэнукъым. Етӏуанэу, цӏыху щхьэхуэр лэжьапӏэ увын папщӏэ патент, лэжьэну хуитыныгъэ къезыт тхылъымпӏэ зэригъэпэщын хуейщ. Ещанэу, РВП къуата иужькӏэ, пӏалъэ гуэркӏэ ущыпсэуну хуит уздащӏа щӏыналъэм къыщынэмыщӏа, Урысей Федерацэм хыхьэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм ущылажьэ хъунукъым. Еплӏанэу, къэралым пӏалъэ гуэркӏэ ущыпсэуну хуитыныгъэ къуата иужькӏэ, махуиблым къриубыдэу ущыпсэу щӏыпӏэм зыщебгъэтхын хуейщ, абы яужь илъэс къэс Урысей Федерацэм и щӏыналъэм узэрыщыпсэум и хъыбар ебгъэщӏэн хуейщ. Арыншамэ, административнэ жэуаплыныгъэм урашэлӏэнущ. Ущыпсэу щӏыпӏэм зыщомыгъэтхыфмэ, миграцэм и учетым уувын хуейщ. Етхуанэу, РВП-м и хабзэм зэритымкӏэ, ущыпсэу щӏыпӏэр уи фӏэфӏыныгъэкӏэ пхъуэжыну ухуиткъым. Къыкӏэлъыкӏуэ ӏуэхугъуэхэр щхьэусыгъуэ пхуэмыхъумэ. Ди лъэпкъэгъухэр хэкум къэгъэӏэпхъуэжыным хуэгъэпса къэрал программэм узэрыхэтым и щыхьэт тхылъ уиӏэмэ. Урысейм и нэгъуэщӏ хэгъуэгум уи цӏэкӏэ щыту унэ, псэупӏэ ущиӏэмэ. Урысей Федерацэм и нэгъуэщӏ щӏыналъэхэм благъэ ӏыхьлы ущиӏэмэ, а щхьэусыгъуэхэм языхэз зиӏэу зи псэупӏэр зыхъуэжыну хуейхэм, РВП-м и хабзэм зэритымкӏэ, ГУВМ МВД-м щӏыналъэм щиӏэ къудамэм лъэӏу тхылъ ятхыу щӏалъхьэн хуейщ. Лъэӏу тхылъыр здэӏэпхъуа щӏыпӏэращ щыщӏилъхьэнур. РВП-м къыщыуата гъэм ГУВМ МВД-м уи ИНН-р ептын хуейщ. Хамэ къэрал къикӏа цӏыхур я нэхъ мащӏэу зы илъэсым къриубыдэу мазихкӏэ Урысей Федерацэм щыпсэун хуейщ. Махуищэрэ ищӏрэ нэхърэ нэхъыбэкӏэ Урысей Федерацэм уимысамэ, административнэ жэуаплыныгъэм урашэлӏэнкӏэ шынагъуэ щыӏэщ. Машинэ зепхуэну хуит уищӏу хамэ къэрал къыщыуата удостоверенэр Урысей Федерацэми къыщыбгъэсэбэп хъунущ, хабзэм къызэригъэувым тету урысыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ и щыхьэт тхылъ и гъусэмэ. А удостоверенэм ит псалъэхэм, хьэрфхэм я тхыкӏэкӏэ урысыбзэм е латин графикэм техуэмэ, апхуэдэ щыхьэт тхылъ дэщӏымыгъуми хъунущ. Ухуеймэ, хамэ къэрал къыщыдэпха удостоверенэр Урысей Федерацэм и ейкӏэ пхъуэж хъунущ, зыкъебгъэпщытэу, Урысей Федерацэмрэ укъиздыкӏа къэралымрэ я зэгурыӏуэныгъэм нэгъуэщӏ зыгуэр имытмэ. Зыгуэркӏэ хамэ къэрал къикӏа цӏыхур зы илъэсым къриубыдэу зыбжанэрэ, тӏэу е нэхъыбэрэ, къэралым зэрыщыӏэн хуейр зэрылэжьапхъэм ехьэлӏауэ хабзэр зэпиупщӏу административнэ жэуаплыныгъэ ирашэлӏамэ, РВП-м къару имыӏэжу къалъытэнущ.